Dria tubang. Kasi, tali, kayo makita na akong. Oh. Napa natin tiya? Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tali Manay! Father, the Son, and the Holy Spirit. Yes, Lord, as the Father, Lord God, we thank you, Lord God, for this wonderful evening, Lord. Salamat sa Lord God, for this opportunity, Lord God, nakatapos ng pamilya, Lord God, even sa successful, Lord God, na mag-check up kay Papa, Lord God, even, Lord God, sa pag-celebrar mo, Lord God, sa birthday ni Tali, Lord God, ikaw ang mamuhat sa iyong kinabuhi, Lord God, ikaw ang magkatago sa iyong mga needs and wants na iyong kinabuhi, Lord God, and Lord, ikaw makapatungkol kaya sa iyong mga and Lord, as you partake this food, Lord, prayer God, salamat po, Lord God, sa mga nagiging all praises and glory, Lord, in Jesus' name we pray. Amen! Thank you po sa pa-birthday! Thank you po! Thank you! Magigip no?